Me whakatū whare pupuri taonga hou hei tūrangawaewae mō ngā mētara a ngā morehu hōia o ngā pakanga o te ao. Koira te karanga a ngā rōpū RSA o te motu ki te kāwanatanga i ngā rangi tata ake nei. Ko te wāhi kei te tirohia e te ratonga mō ngā mōrehu hōia o te motu i tēnei wā, ko te whare whakangungu o Te Ope Taua Moana. Tērā pea mēnā kāre e whānakohia anō mai taua whare taonga o Waiōuru, kei te tautoko au. Kāore te Minita Chris Finlayson i wātea ki te kōrero mai ki a Te Karere i te rā nei, ki te whakamārama mai rānei kei hea tēnei take e tau ana. Engari ko te whakapae a ētahi o ngā mōrehu hōia, he kaupapa pai i te mea kei te āwangawanga rātou mō ngā āhuatanga tiaki ngā taonga tuku iho a te whare pupuri taonga a Tūmātauenga ki Waiuru. I runga anō i tērā whakaaro, me titirohia anō i te hitori o ngā taonga rā. Nā, ka hoki tonu i te wā i whakatūria taua whare nā, i te wā i a tātou i roto i te hōia, koirā te āhua hei tiaki i ngā taonga. Te whakapae a ētahi o ngā mōrehu hōia, i ara ake te kaupapa nei i runga o te āwangawanga kāore i te pai te tiaki a te whare pupuri taonga o Tūmātauenga ki Waiuru i ngā mētara a ō rātou hoa kua ngaro atu i te tirohanga kanohi. I whānakotia e te nanakia ētahi o ngā mētara, pērā i te Rīpeka a Wikitōria me ētahi atu i te tau 2007. Mēnā ka, ka tū tētehi whare tino mana motuhake ki roto o Pōneke, e ta, kei te tautokohia e au. Ko te kī mai a te Tari o te Minita mō ngā Take Taonga Tuku Iho a te Kāwanatanga a Chris Finlayson, he whakaaro noa iho tēnei i tēnei wā, i te mea kāore noa kia whārikitia e ia ki mua i te Kaunihera Matua o Nāhinara. Joe Glenn, Te Karere.